Diaal tin kɔn tin kula dupaanä kɔ ala ɣän rɛy dhuaar kä Greater Lɔw kɛɛliw kä kɔn tin lɔɔk kä da̱ŋ diɔ̱k. Mal tëëkɛ dup ti la nööŋ kɛ jɛ kɛ jɛ ti ba ji̱ kulɛ liŋ. Rɛy dhuaar la kɔn tin da̱ŋ diɔ̱k ti la kɔn tin lɔɔk kä la gaat di nääc tin kɔn. Thilɛ kɛ mi kel ni kamnikiɛn la wä yiëë kɛ ben el county to county. Ti dɔ̱ŋ dee gaat ti kɔn la ji̱ wala yɛ dee kɛ kulɛ ben dee mal dee kulɛ bä lat kam ni nɛɛni da̱ŋ rɛw. Thilɛ yɛ. Dee bɛ lat kam county ni da̱ŋ rɛw mi dɔ̱ŋ yiëë ji̱ Nyirɔl kɛ ji̱ Akobo, yiëë ji̱ Wuror kɛ ji̱ Nyirɔl, yiëë Wuror kɛ Akobo, yiëë Nyirɔl kɛ. Thilɛ yɛ tɔ̱tɔ̱ känɛ tuɔɔk rɛy dhuaar kä Greater Lɔw kɛɛliw. Min dee mal mɔ dee kulɛ nööŋ kɛ jɛ kɛn dee nööŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p in diɛn kuɛ la mal ŋa ba bä lat ɛ kɛn. Kä mi ɛ mal Jɔŋlei, mi ɛ mal South Sudan, mi ɛ mal ko̱r nan te kam IO kɛnɛ government of South Sudan, ala SSPDF nan yiëë kɛnɛ SPLM-IO. Mal mɔ cɛ go̱o̱ri Riɛk Ga̱a̱y kɛnɛ nɛɛkɛ da̱ŋ diɔ̱k ti kɔn ca kuany tin jal kɛ rɛy lɔ kɔn tɛm. Mal mɔ gua̱a̱th nan ca muk ta̱a̱kdɛ mi ca käp thi̱n ca yiɛn, mal ca muk ta̱a̱kdɛ ca cu yɛ. Mi kua muk ta̱a̱kdɛ wä nööŋ ko̱ yien nan a yiɛn Riɛk Macar. Ca muk ta̱a̱k ca cu naŋ a Kiir. Mi wëë muk ta̱a̱kdɛ wä nööŋ a Kiir bɛc bɛ lɛp ba mal mɔ ba lat. Thilɛ rɔ mac mi bi wiee rɛy lɔɔk, thilɛ mac mi wiee rɛy Jikäny, kä Eastern Nuer Jikäny. Thilɛ mac mi bi wiee kä thɔn Greater Pangak kɛɛliw, kä thilɛ mac mi bi wiee kä Bentiu North. A wä wi̱i̱ni tin gööli kɔ̱kiɛn kɔn te kä South Sudan. A kuɔ ben ni nɛnɛ kä mal ɛnan dɔ̱ŋ kual ɛ lat mi ɛ ɣöö nɛnɛ nyieny gaa lɔɔkä kärɔɔdiɛn. Kä ɣöö nɛnɛ a ji̱ kɛnɛ a ɣöö kɛn ni kɛ lɔw kiɛ guɛc kɛ kɛɛl a ɣöö nööŋ kɛ mal. Mal ɛmɛ garɛ mi lat kɛ jɛ yɛn i̱ ti kɔn ɛ nööŋ ɛ mal kiɛ ji̱ Riɛk Ga̱a̱y nan la governor kä Jɔŋlei State. Mi nööŋ ni mal ɛ la mal ɛ puc. Nɛy ti ciek kɛ ti̱ti̱ cikɛ dee bany piny kä county ni tin kɔn ɛ la county ni Greater Lɔw kɛɛliw. Kä county Akobo tëëkɛ nɛy ti dee ben rɛy dhuaar ti deri go̱o̱r kä ɣöö nɛnɛ nɛy tɔ̱ bikɛ rialikä kɛ ɣöö ba mal mɔ ba wä lat ɛ kɛn. Deri kɛ cɔl kä Jɔŋlei State kiɛ deri duɔl kɛ kä Juba tin dee mal mɔ dee kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ko̱r nan rɛy lɔɔkä ɛ gaat kɛnɛ män kɛ dɔŋ ɛ kɛ ca joc kä kɛ ca näk. Dee kɛ liŋ ɛ lɔw ti kɔn ɛ te kä county ni kiɛ naŋ diɔ̱k. Kä ji̱ Akobo County tekɛ kɛ John Jɔc Yɔl. Ram kɛl jakä Juba. Tekɛ kɛ Jɔc Col. Ram kɛl jakä Juba. Tekɛ kɛ Samuel Mayan Tut jathin kä Juba. Gabriel Gai Riam jathin kä Juba. Yien Makuac Mut jathin kä Juba. Julia Duany jathin kä Juba. Gatwec Gaŋ jathin kä Juba. Tɔ̱tɔ̱ kɛ gaat Köpɛ mi go̱o̱rɛ ni mal kä ɣöö nɛnɛ ba mal lɔɔkä ba lat. Dee Riɛk Ga̱a̱y derɛ kɛ cɔl Bor kiɛ derɛ wä kä Juba derɛ duɔl kɛ kɛ. Kä Wuror County te Marial Benjamin jathin jakä Juba. Te Nyadaw Puɔl jathin jakä Juba. Nyayaŋ Lok Rik jathin jakä Juba. Majok Gatluak Thua jathin kä Juba. Tɔ̱tɔ̱ kɛ gaat Wuror dee wur mi cɔal Riɛk Ga̱a̱y derɛ kä go̱r dee mal dee bɛ ja̱lä kɛn rɛy lɔɔkä. Te ji̱ Nyirɔl, Nyirɔl County te Bol Kɔŋuth te thi̱n. Te Ruɔt Kɔr Yɔam te thi̱n. Te Jɔk Ga̱a̱y Bi Pa̱a̱l te thi̱n. Te Torut te thi̱n. Nɛy ti ciek kɛ ti̱ti̱ ti guic kɔn kɛ ti̱ti̱ cɛ cɔl ti kä yɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal kɔn ɛ guɛc ɛŋä kiɛ Nuääri kɔ̱kiɛn. Amäni jur mi Riɛk Ga̱a̱y mi lot ni jɛ ɣöö Northern Jɔŋlei kä Greater Lɔw bɛ tekɛ mal. Kɛ nɛy ti̱ti̱ cä kuɛn ɛ thilɛ ram kɛl mi a raar kä US. Kɛn diaal ka kä Juba kɛn diaal. Mi go̱o̱rɛ ni mal kä ɣöö nɛnɛ lat ɛ mal. A lo̱o̱ go̱o̱r ni wä bɛ mal ɛmɔ bɛ jɛ lat thi̱n rɛy lɔɔkä kä ɣöö ca gaat lɔɔkä ti kɔn la dɔŋ ti kɔn kɛn män kɛ gaat ca kɛ bia juɔc kɛ dɔɔr ciaŋ. Ɛ party ni da̱ŋ rɛw ti kɔn ɛ yiëë ti la dee ni nɛy ti dee kɛ cɔl. Derɛ duɔl kɛ kɛ, derɛ kɛ naŋ, derɛ kɛ jiök wiaakɛ bia wä rɛy lɔɔkä, rɛy lɔɔkä rɔɔdɛ cɛ näk. Nɛy ti mi cikɛ ben rɛy lɔɔkä dee mal ɛnan in ja̱a̱l kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti kɔn derɛ yua mal mi dee liŋ ɛ ɣöö mal. Mi nyuuth jɛ ɣöö mi thilɛ nɛy ɛ ti ti cä kuɛn ti thilɛ kɛ ram kɛl rɛydiɛn ɛn täämɛ kɛ nɛy ti kɔn ɛn yɛn kɛ jäl. Mi thilɛ kɛ ɛ mal kualɛ ja̱a̱l Riɛk Ga̱a̱y wɛy no̱o̱ŋ weni. Kä nɛy ti kɔn jäl kɛ mal rɛy lɔɔkä kɛ nɛy ti mal ɛn wa̱a̱ jɛn kɛ kɛ. Mi a mal la puc nɛy ti kɔn kulɛ jal kä thilɛ nɛy ti cä kuɛn ti la di̱t lɔɔkä kä la ŋuɛ̈ni tin kɔn te kɔɔriɛn pi la nɛy ti kɔn cä päl tin dee mal mɔ dee kulɛ no̱ŋ rɛy lɔɔkä dee kɛ nyuur rɛy dhɔaar kä biɛ state nan kiɛ biɛ kä waat dee kɛ yo̱ nyuur dee wä gaar dhɔran. Cia dee ji̱n ma bo̱r yɛn ɛmɛ ci wen kä laŋ kɛ luk ba yɛ kɛ Wutɔŋ cia dhɔr cia dee mi rɛ ko̱r ɛmɛ kap cuɔ̱ŋ nɛy guic. Cia kä bany piny ci Riɛk Ga̱a̱y cɛ kä bany piny yɛn nɛy ti kɔn kulɛ wen ɛnɛ tɛ mal mi wa latdɛ rɛy lɔɔkä kɛ jɛ ɛ mal ŋa̱n ɛ wa latdɔ. Mi nyuɔth wä mi nan ɛ lat kɛ gaarä tin kɔn tin jäl rɛy lɔɔkä Ɛ interest ɛ dan ɛ däk Wuror. Ɛ interest ɛ däk Nyirɔl. Ɛ interest ɛ dan ɛ däk Kobo. Kɛ pek ɛ wal mɛy. Nɛy tëë kɔn tëë la group tëë kɔn tëë dak rɛy lɔɔkä ni kɛ ko̱r ɛ wal jɔm. Kɛ kɛn ɛ yiri kɔn ɛ nööŋ kɛ mal ɛna. Min jäl kɛ gaarɛ tin kɔn tin jäl mi go̱o̱r kɔn ɛ thuɔ̱k. Ciɛ mal ɛmɛ nan mal ku yɛn lɛ lan ŋa lɔw kärɔɔdiɛn cikɛ yiëëth. Kɔn ti cap lɔw ti kɔn thil ko̱r mi tɛ̈r kɛ kɛn. Kɛ ɣöö ɛn meaning kä ɣöö nɛnɛ bi ɣɔw tekɛ mal mi bi̱i̱kɛ bi mal bi lat. Ɛ kɔn ti kɛn ɛ kɔn ti yiëëth. Ti la gaat dhuaar ciɛ min te kɔn ti ni gan di nɛy ti kɔn. Ɛ kɔn ti kɛl kä kɛ mi yiëëthkɛ dee na ben dee wee gaa yɛn ji̱ Akobo ji̱ Wuror ji̱ Nyirɔl cuɔr yiëëth. Dee yɛn thil ben yɛn gaat ti kɔn la gaat lɔk ti raar. Dee yɛn na bi jɔc cuɔr rɔɔdun näk. Lakin mal mɔ ku yɛn lɛ bi lat ɛ kä thil lɛ cap ti yiëëth la kɛn mi̱th ni kɛn kɛɛl jäl kɛ kɛɛl lat kɛ nyin kɛn kɛɛl ku yɛn lɛ bi lat ŋa. Lät yɛn ŋa mal mi ciek kɛn mɔ lät kɛ jɛ ŋa. Ɛŋu bä yɛn gaat bä yɛn kɛ bä confuse. Bä yɛn mal mi thil gua̱a̱m mi lat kɛ jɛ thi̱n bä yɛn bi lat rɛy ciɛ da̱k naan thil nɛy ti nyieeny kärɔɔdiɛn thi̱n. Rɛy gan bal naan thil nɛy ti nyieeny cap ti nyieeny kärɔɔ thi̱n. Rɛy mur naan thil nɛy ti nyieeny kärɔɔ thi̱n ti la cap tin ku la luaŋdun. Dhɔr nyieeny ni dee ni thi̱n. Pa̱a̱t tin da̱ŋ rɛw tin yiëëth kɛ kɛn yiëëth ɛn dɔ. Ku yɛn mal yɛn lɛ bi lat ŋa kä mal yɛn ca yɛn kä Jubɛ Kiir. Bäny yɛn Kiir kɛnɛ Riɛk Macar, bäny yɛn kɛ kä Jubɛ Riɛk Macar kä thiec yɛn Kiir a raar tin ca mal kulɛ yɛn ti kut yɛn lɛ yiëëth kɛ ciötdiɛn. Bä yɛn baŋ i̱ tɛk kɛ mal bä yɛn bi lat ku yɛn cap ku yɛn kɛ lɛ bi nyɔk kuuth kärɔ. Kuɔnɛ mɛn te ma ben cap kɛ go̱r yɛn wee yɔp bi cap kärɔɔdiɛn bikɛ lɔ gaak. A ca tekɛ wut mi ɛ nɛn mi jiɛc kä Akobo West wee na jiök kä Wuror kä Payam. Muɔ̱tɔt i̱ kɔn i̱ gaat ɛ ka̱pkɛ nɛy ko̱r ɛ ji̱ wec kiɛɛr la ji̱ Akobo East. Kɔn gat nyaŋ di näy in täämɛ ci nɛy ben kä dämaara ni yieen di näy gat bia nɛy bɛ lor kɛ ko̱r ɛ ba nööŋɔ. Gat wee guic kɔn ɛ kɛ nɛy kɔn bäkɛ mal bäkɛ mal. Min kuŋ lɛ nööŋ wee bä ruac in täämɛ kɛ ciötdiɛn kɛn i̱ ti yɛ kɛ ti ti. Ala yɛn i̱ ni kɔn ti nööŋ ɛ mal ti ni yɛn ti yɛn kɛ mal mɛ bäŋ yɛn ɛ bɛ lat rɛy lɔɔkä duundun ciɛ mal thilɛ nɛy i̱ duac kɛ yɛ mac. Yɛn a yit diaal a kɔn tin kaŋ kɛ tin kɔn ruac na dhɔrun kɛ jɛ tɛ mal mi lat kɛ nɛy ti kɔn thil mal mi lat kɛ. Mi a mal ɛna la mal Jinub Sudan ca yiɛn luaak ca lath kä thiec ji̱n ca muktak dɛ ca yiɛk Kiir cɛ tɔw. Gua̱n an bɛ muktak dɛ ji̱ thi̱n a Kiir bɛ lɛp ɔ. Mac ɛnan wiee rɛy lɔɔkä wiee kä Eastern Nuer ji̱ kä wiee ɛn wɛɛr kä South Sudan bɛ rɛ nyɔk a biɛt. Mal ɛ jäl kɛ riɛk ga̱a̱c kä rɔaadɛ mɔ rɛy dhuaar kä Greater Lɔw. Kuɛ mobilize ni ko̱r kä ɣöö bi gaa lɔɔkä bi ŋuɔ̱t kɛ mi bi continuous kɔ ba rɔ̱diɛn näk. Enough. Jɛn an jäl kɛ kɛ min jäl kɛ gaarɛ ciɛ mal. Ciɛ mal min jäl kɛ gaarɛ. Gaarɛ nɛy ti kɔn jäl kɛ mal yɛn Nuäär kɔ̱kiɛn nɛy ti kɔn jäl kɛ mal rɛy lɔɔk nan cäŋ ni ŋäc thil ram ŋäc kɛ. La raa rɔɔd a wä latdɛ rɛy lɔɔk mi naan bi duɔ̱ɔ̱r jɛ. Kuɔk kɛn kɔn group ɛ tɔt dan yi coth raar yi wä gɔ̱a̱r yi rɔɔd ɔ gɔ̱r kä gua̱r mi rɔɔd gɔ̱r kä thi̱n. Kä känɛ lɛ bi lät bä kä kumɛ mëëdan ba kulɛ ŋa̱c ɛ di̱t kɛnɛ män kɛ gaat kɛ ŋuɛ̈ni ti kɔn di cäŋ thil. Kɛ ti tiani a rɔ̱diɛn tɔ̱ kɛn group da ti̱ti̱. Kɛn i̱ kɔn kula del ci dhɔaar kula di̱t kɛ dhɔaar tin kɔn dee ran ben ba ŋa̱cni jɛ. Ɛ diet ɛ di cäŋ du pa̱a̱t ɛmɛ i̱ duɔl cäŋ ɛ kän wä duel gɔ̱rä. Ɛ ji̱ ŋa̱k ɛn ɔmɔ dhɔr i̱ da̱k kɛ jɛ ɛ gaat. Kän kɛ ben cakɛ ba̱ny jɔ̱ɔ̱r riɛk ga̱a̱c bä lon i̱ ɣöö dhɔr däk riɛk ga̱a̱c ni jɛ cɛ rial jɛ kä. Nɔmɔ ɛ kui̱ mal la kä duɔ̱ɔ̱p ɛnan in göör jɛ wä bä bɛ raar kɛ jɛ walɛ kɛ wä bä mal ɛnan in jäl kɛ gaari rɛy lɔɔkä ciɛ mal. Mal ɛnan ɛ jɛn ko̱r ɛnan in ja̱a̱t kɛ wut mi la cuali Wäl Nyä. Wäl Nyä kɛnɛ ma buɔth dhɔl ɛ jɛn ko̱r yɛn mi nan. Ciɛ mal mi nan in jäl kɛ kɛ mal mi gɔaa lɔ̱ŋ li̱em. Ciɛ mal mi nan in jäl kɛ kɛ. Duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mal mi nan dɔ̱ŋ dee ruac thi̱n kɛ kui̱ kä wänɛ nɛ nɛy ti kɔn in jäl kɛ mal rɛy dhɔaaran. Ciɛ mal mi nan in jäl kɛ kɛ. Kɛ nɛy ti ca jaŋni kɛ Doctor Riɛk Ga̱a̱c kɛ wänɛ nɛ ba dhɔr lɔɔkä ba caap ti kɔn la caap a Greater Lɔw kɛɛliw ba kä ben kuɔɔth. Ɛ kɛn kä ŋa̱a̱ri tin kɔn tin bëë kɛ mal ɛnan mi nan la̱a̱t kɛ kɛn ciɛ mal kɛ ɣöö duŋ ɛ mal ca di̱t in diaal ɛ kɔn ɛ cä kuɛn kä kɔn tin ni lɔɔkä da̱ŋ diɔ̱k cakɛ dee ba̱ny piny ɛ kɛn kä nɛy diaal tɔ̱ kɛn ɛ kä Jubɛ kɛn diaal. Ɛn ɛmɔ bɛ la lär run ɛ nhiam ɛn go̱o̱rɛ ɣɔ̱ dɔ̱ŋ bä kam jɛ lärä rɛw dee bä wä kä Ethiopia kä Gambela. Ɣän min go̱o̱rɛ kä Ethiopia kä Gambela. Min nan in bä lat. Kɛ ta̱a̱ in nan in cä nɛn kä Gambela Ethiopia. Gaat ɣän bä yɛ thiec nɛn yɛn gaat Gambela Ethiopia tin kɔn in te kä Western world. Yɛn diaal tin kɔn te kä Western world tëëkɛ thiec mi bä thiec ni yɛ. Gat buɔ̱m mɔ jäl kɛ wä Julö Gilio min däk ni Gambela kä US kä thil kä tekɛ jɛ mɔ. Jiäk jɛ wi̱ni thil yɛ thi̱n kä kumɛ US. Buɔ̱m mɔ la wä Julö Gilio ɛ la dol yowä kä United States of America. Bɛ kä jak kä Ethiopia kä Gambela. Ba kä wä näk ni gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Innocent Nuɔ̱ɔ̱rä tin kɔn tin te kä Ethiopia. Jiäk gat mi la cuali wä Julö Gilio jiäk jɛ nikä yɛn gaat Gambela kɔn te kä Western world. Particularly kä United States of America ɛn te wä Julö Gilio thi̱n. Buɔ̱m mɔ jiäk jɛ wi̱ni mɛ thil yɛ thi̱n ɔ. Kɛ yio̱w ti lät ni kɛ la jɛn. Kiɛ kɛ yio̱w ti la duɔl kɛ bär kɔn la bär Ethiopia ti kɔn tin te kä USA. A kɛl kä mi kɛ yio̱w ti la duɔl kɛ kɛn. Kiɛ ɛ kumɛ US min kui̱ authorize kiɛ kui̱ ɛ kam buɔ̱m ɣöö nɛnɛ cäŋ ruacɛ ɛ näk na kä Gambela Ethiopia. Thilɛ jɛ na lua̱ŋ kɛ jɛ mi dɔ̱ŋ dee yiɛn jɛ kiɛ dɔ̱ŋ dee thiec ni jɛ kɛ ŋuɔ̱t US. Ka dhol wut mɔ thilɛ US thilɛ ŋuɔ̱t. Ma thuɔ̱k kɛ ni gaat Nuɔ̱ɔ̱rä mɔ töl kɛ kɛ mɔ ikɛ buɔ̱ɔ̱t nakä kɛ. Ɛ wä Julö Gilio kulɛ pay cɛ kän ya na näk kä Ethiopia, kulɛ pay cɛ kän ya na duec mac. Kä ma kɔn kulɛ dhomän cɛ kän ya na duec mac. Rɛy duɔ̱p. Kä tɔ diaal a tɔ̱ ram nan lät kɛ move mɔ kɛɛliw wä Julö Gilio kä United States of America. Yɛn gaat Gambela tin kɔn la gaat Gambela Ethiopia tin te kä United States. Thilɛ yɛ lua̱ŋ mi dee yɛn a thiec ni wä Julö Gilio kä kum mi la kumɛ US. A wä wur mɛ näk na back home. Kɛ yio̱w jiäk yio̱w nikä. Yio̱w ti la jiäk tɔ jiäk kɛ nikä ka yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱rä tin te kä Ethiopia tin te raar kä United States. Cia yio̱w thil lua̱ŋ mi dee yɛn wä Julö Gilio go̱o̱r kɛ jɛ. Mi bia thiec ni jɛ kɛ kumɛ ɛ wä yio̱w ti kumɛ col ni wur mɛ yio̱w ti jiäk kɛ nikä ti la näk na ti. Mi cɛ kän ɛ kän yɛn wä kä embassy bita, embassy. Ɛn kula embassy Ethiopia kä United States cia dee wä thi̱n bä ɛ bia thiec ɛ wä gar wur mi yal wä Julö Gilio. Bɛ kɛ la refugee mëëdan mi la raan South Sudan kä United States kiɛ bɛ kɛ la citizen kä United States ɛ wanɛ mɛ jɛ yɛ kä Ethiopia. Ma bia wä Julö Gilio bia guanan bɛ thi̱n gar bia ŋa̱c. Mi bɛ kɛ a la raan South Sudan. Ma nanɛ ma bia accuse bi ji̱ South Sudan ba musulin mɔ ba naŋ kɛ. Tin la Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn la Nuɔ̱ɔ̱ri Ethiopia, la Nuɔ̱ɔ̱ri South Sudan. Kä bi Ethiopia bä bɛ action bɛ cu naŋ kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn a ram kɛl kä nɛy tin kɔn a da̱k kɛ Ethiopia kä kumɛ Abiy Ahmed. Ɛŋu päl yɛn wä Julö Gilio ga päl yɛn ɛ ɣöö näk ɛ naath ɛ gaari. In ciɛ man ni Nuɔ̱ɔ̱ri Ethiopia tin te kä United States of America. Ɛŋu? Ɛŋu päl yɛn nɛ ɣöö nɛnɛ wä Julö Gilio näk ɛ naath? Kuɛ ciɛɛr kä kuɛ lac. Ɛŋu pen nɛ yɛn nɛ mɔ jak yɛn ɛ kä thuk wä naath? Kɛ yio̱w ti lätdɛ kä America bɛ kulɛ jak kä Ethiopia. Nyuɔ̱ɔ̱nda kɔn South Sudanese, kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn la South Sudanese tin kɔn te kɛɛl kɛ kumɛ Junub. Nyuɔ̱ɔ̱nda bia nyɔn naŋ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn la Nuɔ̱ɔ̱ri Ethiopia. Bɛ wa̱a̱dun nun ɛ nyɔk. Kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri South Sudan ma nan ma kɔn nyuɔ̱n. Kɛ mi ken yɛn nyuɔ̱ndun mi ken yɛn accept cia mi nan go̱o̱r yɛn ɛ bia lat cia luaŋ ɛ lätni. Kɛ kɔn nyuɔ̱n kä politic juɔc kɛ nɛy thi̱n kɛ jɛ nhɔk nɛy ni ko̱r. Bia rɔ̱dun nyɔk jakä nɛy ti juɔc kɛ kɛ politic kä Ethiopia bia nhɔn ko̱r nyɔk. Cia ko̱r luäŋ bä no yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri Ethiopia cia ko̱r luäŋ. Kä cia politic luäŋ. Banɛ ku luäŋ bia ku luäŋ banɛ ku luäŋ ni ŋu kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal gua̱thni kɔn diaal. Kä däwlä in da̱ŋ rɛw. Ciɛ kä country in da̱ŋ rɛw tin thieek ti ca kɔn kulɛ rɛɛt däär in ɛmɔ nɛy ti wa citizen kä country Ethiopia in nɛy duɔc ci nɛy ti duɔc kui̱ mɛ. Ɛŋu banɛ ku luäŋ län mɔ? Min banɛ luäŋ kɛ län ilɛ ŋu? Ɛ ɣän ɛnɛ kä yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn la Nuɔ̱ɔ̱ri Ethiopia. Mɛn nanɛ lat kɛ wä Julɛ Gilio ca bi luäŋ wanɛ mɛ kä Gambela. Nɛy tin kɔn ba luäŋ tin ba wä la̱t kɛ pek nan go̱r kɛ wä bi wä Julɛ Gilio bɛ cuɔ̱ŋ kɛ näk nan näk ɛ ca muɔth ni ni kɔn. Tin te kä Makɔt, tin te kä Itɛŋ, tin te kä Gambela, tin te kä ni. As well mɛ ni refugee ti Ethiopia, i̱ refugee South Sudan kɔn i̱ put kä Ethiopia. A wä bi lia̱a̱ mɔ bɛ cuɔ̱ŋ bi lat yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn tin te kä United States of America. Mi wee kään ɛ cia jɛ gɔny ɛ wurɛ mɛ cia wä kä embassy Ethiopia kä America kä cia wä kä State Department Immigration. Ɛ wee wurɛ mɛ bɛ i̱di bia background nan ɛ wee kɛ jɛ kä United States bia wä go̱r. Mɛ näk na bak wum kui̱ mɛ. Manat ma ci lia̱a̱ mɔ cɛ wi̱c kɔŋ kä Gambɛla. Whether ɛn buɔ̱n ɣän bä kä Gambɛla ɣä la kuäärä. Ca bi luäŋ. Buɔ̱n yɛn Gatluak Bumbo, buɔ̱n ji̱n Gatluak Ŋuɛn, buɔ̱n ji̱n Cuɔl, buɔ̱n ji̱n Thäny Kuey, buɔ̱n ji̱n Thäny Nyaŋ, buɔ̱n ji̱n Tuut Lɔw. Ŋotdɛ ca nɛ bi luäŋ kɔn nɛy tɔ̱tɔ̱. Bi jɛ luäŋ nɛy ti wa rɔɔdiɛn rial kä United States ɣöö ba min an nɛn min lät wur mi la cuali Wujul lɛ Gi̱i̱löö kä Ethiopia kä Gambɛla. Ɛ lɛ ŋun näk ɛ naath. Ɛn ɣöö bia kulɛ go̱o̱r, bia kä go̱o̱r mäni ɣöö thiri kɛ mi na la jek ɛn yio̱w, yio̱w tɔ̱tɔ̱ la jek kɛn i̱. Kumɛ America tɛkɛ system. A ka̱n ɛmɛ wayɛ wä ciɛk ba ŋa̱c mäni ɛn gua̱l la nan lät ɛ thi̱n. Ɛ ɣöö lat ɛmɔ la käp ɛ yio̱w ti thi̱n kɛ pay. Ɛŋu gar jak yɛn gat kɔn gar kɔn kä cuc ɛ gar. Rip kɔn rip ji̱ diaal i̱ put in thɔŋɔ. Plus yɛn i̱ diaal ɛ kɔn ti la ji̱ Ethiopia, ti la citizen. Jak yɛn i̱ diaal kä cuc kɛ ba̱a̱ŋ gar kɛ ram kɛl kä ruaadɛ. Nɛmɛ a kɛl kä tin kɔn tin ca ŋä ŋɔ̱ŋ kä ɣöö nɛnɛ bä bi lat. Mɛ nɛn yɛn a cä biɛt kɛ päth pay mɛ ciɛ päth da̱ŋ rɛw la ta̱a̱ guic ta̱a̱ kä tin kɔn nɛn kɔn la cäŋ. Kömɛ ruac kä social media ni cär mi la lan a in baŋ. Täämɛ cä yɛ bä nyɔk guey, cä bɛ nyɔk guey in duɔɔr kä kɔn ɛn täämɛ cä ben jɛ bɛ jɛ ni mäth kä kɔn. Kɔn go̱o̱rɛ ruac kä go̱o̱rɛ ko̱r. Kä go̱o̱rɛ guey bä. Kɛn diɔ̱k diaal ti go̱o̱r kɛ jɛ wä bikɛ tɛk kɔn kä kɔn free in da̱rɛ wä kɔn tɛ kɔn tɛ. Kä ɣä dee lar kä ɣöö nɛnɛ mi nanɛ te kä Ethiopia, yɛn i̱ ti kɔn la ji̱ Ethiopia, go̱o̱rɛ jɛ ɣöö Wujul ɛ Gi̱i̱löö, go̱o̱rɛ thirikɛ mi bia jɛ ni jɛ. Ɛ ɣöö gua̱a̱ la jɛ yio̱k ɛ thi̱n ɔ, ɛ ni. Nɔmɔ ɛ riet in la riet in rɛwdɛ, kä tin kɔn tin gɔrɛ wä bä bä kam yɛ kɛ thok nɛnɛ ti naath. Riet in diɔ̱ɔ̱kdiɛn bɛ ben kä kɔn wanɛ mɛ kɔn i̱ tin kɔn te kä Egypt. Yɛn i̱ tin kɔn te kä Egypt palä rɔɔdun piny agɔaa bia lär mɛ mɛ bä kam yɛ mɛ. Kiɛ ruac bä lat bia jɛ liŋ agɔaa. Kä mäni ji̱ ram mi dɔ̱diɛn bä. Ɛn an dɔ̱ŋ nan mi wi̱cɛ wä liŋ la go̱o̱r jɛ wä banɛ share kɛn tin kɔn a lat kɛ kɛ wä mi la go̱o̱r kɛ jɛ ba share kɛ kɛ. Wä mi nan lat i̱ mi cäŋ ci nhɔk kuɛ share tɛk ram mi a bä wä luɔn mi a bi wä nhɔn a ruac nan lat kɛ. A jɛn mi niŋ nan go̱o̱r kɛ wä ba ŋɔa ba kɛ share. Kä yɛn i̱ tin kɔn cäŋ kä Egypt. Tɛk a kɛl mi go̱o̱rɛ wä bä luɛk kä kɔn. Kumɛ nɛmɛ mɛ te kɔn rɛydɛ mɛ ɛ kumɛ mi yɛ cop mi tekɛ run ti cuɔp kɛ 200 kiɛ ti tëë wi̱c kiɛ 300. Tɛkɛ system dɛ mi ca rial kä kɛn. Ciaŋ nan ca rial rɔ̱diɛn kä rɛy dhɔaar yɛ rɛy muɔ̱n Egypt ɛmɛ. Mi bi̱i̱ kɛ la ram wec rɔ̱diɛn. La bi bi jɛ la wä bɛ jɛ lɔŋ. Ciɛ kɛ kɔn i̱ kɔn bä kä South Sudan kɛnɛ Sudan. Tin system kumɛ ni kɔn kɔn ɛ system tɔt. Te kɔn kɛ wä gar gua̱l lɛn kɛnɛ nyaman lɛn kɛ gat dämaar kɛ jɛ rɔl ŋuɛn kɛ raan mi lɛt kɛnɛ na security. I̱ bɛ ŋä wä ka̱m raar kä thi̱ji̱n. Thilɛ kɛn tɔrɔ wi̱i̱ mɛ. Wi̱i̱ mɛ kumɛ mi nan ca rial kä kɛn. Ɛmɛ lɔr kä jɛ nɛ wabi. Wi̱i̱ mɛ ca lar kɛn kä ji̱ Egyptian authority tin kɔn tin go̱rkɛ ɛ ɣöö nɛnɛ bi wecdiɛn bɛ luar. Ca jɛ lar kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ kɔn foreigners.